Animales de la granja. ¿Qué animal hace? La vaca. ¿Qué animal hace? El cerdo. ¿Qué animal hace? El caballo. ¿Qué animal hace? La oveja. ¿Qué animal hace? La gallina. ¿Qué animal hace? El burro. Animales de la selva. ¿Qué animal hace? El león. ¿Qué animal es amarillo con manchas cafés y el cuello muy largo? La jirafa. ¿Qué animal hace? Elefante. ¿Qué animal hace? La serpiente. ¿Qué animal hace? El mono. ¿Qué animal es blanco con rayas negras? La cebra.